ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Martes po ngunyan, petsa 26 sa bulang kan Enero 2021. Ini po ang programang Aramon Yato ngunyan pong aldaw. Siyempre ako po ang sinong lingkod, kaibanan, amigo sa radyo, Mardela daing iba. Salit sana, pero tiyan. Inabaran po kita hanggang alas 12 sa mga istorya. Siyempre katuwang sa presentasyon ng programang ini ngunyan pong Martes. Sa technical side, June Napolis. Bantang yaon man sa DCGB Social Media Department sa suyang IT, Mark Sean Madrid. Sabit sa naman yan. Pero malani. Bantang sa likod ni Mark Sean, ang kagandahan ng South, Angel Mustaza. Sa Production Assistant Center. Bantang yaon man mga tugang sa luwa sa Mega Force Patrol. Sa padagos na pangalap ng mga istorya. Tanganing mabalangibog sa banuan na sinmapukawan ng mga turog sa pansitan. 3rd District, kaya po dyan nakaprangkisa Jimmy Nazalita. Sa 1st District, kaya po si Pading Jomar Bien. Bantang sa Daraga area, sa Banwang Sutil, nakaprangkisa ang Tito ng Albay, Renz Luna. Sa Old Albay District, Siringman, dyan po sa Southern Part, sa mga barangay sa Legazpi, nakaprangkisa man, nakatugang partner Alar Mario. Dito sa Legazpi World District, kasabay ang Mobile, ang itong piloto dyan si Henry Boy Mata, kasabay ang babaeng walang pahinga, Hans Galero. Duman sa northern part ka mga barangay sa Legazpi asin sa Regional Center site, karagos po dyan na nagralagade, naglilimok-limok, naginirib ka mga istorya, deng iba, The Flash, Luwens Bursi Barcena. Kami po ka boss, minasaludar ni Magbang Morning. Sa mga misis na nagluluto po sa ngunyan, rekas-rekasan, taod to na naman. Sarap-sarapan, dang mga premyohan. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary, happy anniversary po. At saka siyempre, naman po sa mga kababayan niya to, na padagos na nagsisikhay, nagsisikap. Ingat lang po mga padre, mga amigo, mga amiga. Ingat sa take the necessary precautions. Pero may pong magsulog ka mga dapat po niya itong pandepensa. Tanganing di kita magkaigo ng helang. Take care of yourself. Be healthy at all times. Nakusugo ng immune system. Tanganing pong di kita makubid. Kumusta mga parasirat ha? Ang mga paraurig ta, kumusta? Sa mga paratanom, kumusta? Nakabawi na ba?
Yan ang saro sa mga ano ha. Alright. Bueno, mamundoy na yung pangyayari mga tugang ha. Bako lang pala ito 20, 25 mga tugang na Fraser's Dolphin o yung Lagino Dolphis Jose ha. Nag-stranded mga tugang duman sa ano? Stranded duman sa Del Gallego sa Magais 1 sa Del Gallego. Ang sabi mga tugang paduruman so mga personahes kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ta maimbestigar duman at saka siyempre anong apod kiyan bako man autopsy necropsy yan kita po na mga bangkay kan 10 ng nagadan mga tugang na mga dolphins okay i-try ta na sana may signal duman ha tapos iring duman ang grupo ni na Ma'am Noni Inolba ha ang tagapagtaram kan BFAR Bicol para mag-imbestigar duman ha i-try natin kung may signal sana may signal duman sa Del Gallego ha tangani na makakuha kita mismo duman mismo sa area akan mga pangyayari ano man ang nangyari ano ito inabot kan unas dahil na nakaali o may something na nakaguyod sa inda para sabi nga ni kayan duman sinda mapadpad naku unattended si Ma'am Noni ha i-try lang natin to ha Angel try lang natin to try lang natin pala para ano maging baka makakonek kita mamaya at sabi niya baka ngayon walang signal pero i-try mo lang ngayon at ngani na ano maka-update lang kami baka walang signal talaga doon ha anyway o baka nasa biyahe pa i-try natin mamaya na lang okay dakula po ito dakul na bilang Dracula na pati pero sabi ninda taigwa na naman ang mga nagsasabi na may maraot ngayon pangitain ha pero normally mga tugang kunyan normally may mga pangyayari po na beyond control kan mga dolphins ang iba na attack na sa mga signals or ano nakakaabot dyan taining mga dolphins na ini duman ini dapat sa Pacific sa Tahaw kundi nakaduman sa may Del Gallego ang sabi kan ibang mga residentes duman dakol daan duman na sira ta mabakawan sa area duman sa lugar sara ni duman so baka ngaya napadpad nanginaon duman tapos inabot ning unas kaya ina po naging stranded sinda duman po sa lugar so yan ang pinag-imbestigahan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources tabata padiit na sana yung padiit yan ha at yan nga ni ang kampanya baga na ikonserbar ngaya yan kung may mahiling day pagadanon day pagkawatan kundi gibuan ng paagi na makabuelta sa lawod iyo po yan ang ano yan ang dapat na tamang gibuhon mga tugang para may salbar ang buhay kang mga nasambit pong mga nilalang dakula man natabang po yan dyan sa kadagatan kaya lang yan po ang medyo problema siyempre harayo po no ang Del Gallego harayo pagkatapos may mga areas man talaga dyan sa lugar na yan na warang signal so baka yung ang duda ni Ma'am Noni baka ngayon pag-abot mi duman kung yung signal duman sa area na dudumanan mi sa site mismo i-try mo lang ngaya kundi yan unattended daw ibig sabihin di tayo makakonect walang signal doon okay so baka pag road to baka maka-injut kidit si na Ma'am Noni makanap ng signal duman taram niyang maapod kita ay di maakomodar kita but anyway kung di sa aga pagbalik niya sa opisina
mga tugang i-follow up tagiraray ang sitwasyon manungod po yan ta mahalagang maaraman man yan kung kumusta ang mga sitwasyon yan nagre-ring nagring na sana masagot tayo ni Ma'am Noni baka nag-iimbestigar na and The number you have. ayan, yun sana. Di ba? Okay. Anyway, mamaya tawagan uli natin para po duman sa mga kababayan ta. Di, padagos ko niyan, mga tugang an pangapudan kan mga senador, kan iba-ibang mga kababayan niya to para duman sa pagpugol kan padagos na pag-alintuto mga tugang kan presyo kan mga barakalon. Nagpunsa na ini mga tugang sa urig kan magkaigwaning ASF African Swine Fever dumana nagkaigwaning problema dakol ang tinamaan sa may parte kang Bulacan Batangas Pampanga so mga darakulang pinagkakuanan dyan sa Quezon darakulang pinagkakuanan ni mga urig na tigdadara sa Manila. Ngunya, nadamay mga tugang sa Bicol Region, dyan sa may parte kang Bunbun sa Camarines Sur, nadali. And after some time, bago mag-Disyembre, tinamaan ang Piyuduran, kuminanap dyan sa may parte kan, kan Ligaw, kan Pulangi, hanggang sa ngunya na Enero, uminabot dyan sa Daraga. Di ba? So, wala na halos na karne. Minsan, sa mga parabuno, may bunoon, minsan dae. Okay. Sa'yo na ngayon nagkukuha. Sa'yo na ngayon nagkukuha mo niya karne, urig. Ang sabi, mga tugang kan mga sources yata sa Department of Agriculture, ang kadaklan mo niya na mga traders, nagkukuha nin urig. Duman mga tugang sa Mindanao. May General Santos, as in iba pa, Mindanao and Visayas area. Pero, tinamaan naman. Pero ilang po nindo, si Manny Piñol, yaon duman mga tugang, after niya maging sekretary ng Department of Agriculture, ibinalik siya mga tugang sa Mindanao. Siya so namamayokan Mindanao Development Authority. Duman, sabi ninda, inalisar ninda, ngaya, magayong baga ngayan ta, kunyan ngaya, nababakal ngunyan, mga tugang, so, mga produkto duman, poon sa karne hanggang sa gulayon, kaya lang, may paganda na sinda, na baka ngayon magkaubusan digdi, ngunyan pa sana, magpreparar na kita, ayun na, mamaya, bubalikan tiyan, kung na po ang report, kamapagiribata, hali dyan sa luwas. Kading Jomar Bien from First District na sa linya. Kadi, Marina Agatabe, please come in. Salamat, Pading Marina ako sa mga parantabay. Sa dagdag na barata, sisentang mga estudyante sa kolehiyo na taga-syudad kan Tabaco nakasabay sa panibagong lista kan mga pobreng estudyante na pigkatabangan kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni City Councilor Gio Ong Bungaw, Chairman kan Committee on Education kan Sangguniang Panglungsod kan Tabaco. Sa pagkipag-ulay ngunyan kan DCGB News kay Kagawad Bungaw sa iyang sinabi na ang sisentang ini iyuan sa indang inawardan ni scholarship apwera pa yan o dagdag yan duman sa kadakul-dakul na enot ng nakapag-aprobitsar kang naon ang bita na programa kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Ang scholarship na ini iyuan na minataoning cash assistance sa mga estudyante na deserving as in na-qualify o nakakwalipikar sa mga patakaran kan lokal na gobyerno. Cash assistance sa mga public and private school college students kadaklan kang natatawan digdi kung sa public itong mga miscellaneous fee
ang nasasakot dahil talibre mambagang sweldo tabi pading maar awan libre ang tuition. So mga sa private naman, pikikwenta kan lokal na gobyerno kung burano kada kulang pabayadan asin sa kulang porsyong kay ni antik sa sakot kan lokal na gobyerno kan tabako sa pagikan pundo kang City Social Welfare and Development Office. Apuera kayan ang lokal na gobyerno kan tabako nagsasagot man o nag-offer naman in scholarship duman sa mga persons with disabilities. Bako na sana itong sa mga normal dahil kapansanan ang pigtabangan mas lalo din ang pigtabangan ining mga PWDs na gusto man makakolehiyo. Ang punto naman kay ni nagahali sa gender and development kan city government kan syudad kan tabako. Ito po na sa tuyang tinaupa lang kang Wednesday last week na mga scholarships kang sa tuyang mga estudyante. Hali po ito sa budget kang sa tuyang local government, particular po duman sa City Social Welfare and Development Office. So ini po ang mga tigatautang mga financial assistance sa tuyang mga estudyante na deserve, poor but deserved students. So nakatao po kita kang last time na 60 para sa 60 students na mga financial assistance. So dako lang tabang ini sa tuyang mga estudyante nga ni mapadagos ang sa inyong pagklase. Opo, ini man po is may database naman po kayo ni ang CSWD office and kung kang Wednesday ginibo po so sa mga students, regular students, kinagahan po Thursday ginibo man sa pag-distribute ng mga scholarships. Sinabi pa ni Kagawad mong daw na sa mga interesado pa na PWD asin mga magkukulehiyo na mga residentes kan tabako pwedeng magbisita sana sa CSWD asin duman i-assess ang sa indang sitwasyon kan buhay kung kinakaipuan talaga singda na matabangan kan lokal ng gobyerno kan tabako para makaeskwela sa kulehiyo. Ayun. Yan, tabi pa diyan mga dagdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Thank you very much pa rin, Jomar. Mga dugang po natong istorya yan from Tabaco City. Pangalakdang po yan kan lokal na gobyerno para matabangan sa mga kababayan niya ito makapag-eskwela. Kumusta pag-eskwela pa lang ngunyan? Ha? Pangyari, ano? Wala na ang iisip sa pulanggit. Dahil ng urig. Ang nangyayari, ha? Sa ibabaw na mag-arataman. Di ba? Pero sana, di ko mawaranin pag-asa. Di ba? Kasi hindi sa to, bako man grabing masyado arogang sa ibang lugar. Di ba? Na talagang talamak. Hindi sa to, garo agi man sana. So, madali man garo mawara. Okay? Pag kliniring na iyang kang tiyo na ning clearance kan Agriculture Department na pwede na mag-atamang giray. Di atamang giray kita. Ayay kayo, di sa mga mailit, sunarog kay John. Sakob na sakob ang pista. Pwedeng ang, araw mo sa Mindanao, dati ang farm gate price, yung sa alis sa farm, 90 pesos per kilo live. Diba? Ngunyan 230 na. Duman sa inda. Hindi sa to, mas lalo na. Parang naglalaro yata sa 250, 260. Pero, yan ang pigadala mo niyang kandi kung paano may bababa datawi. Kakaorubusan origa. Bueno, mga tugang, Luwens Borsibarsana nasa linya. Luwens, come in. Oh. Ayan, wala. Good. Yes, salamat natin partner Mar, baray na aga at baray na aga sa kapos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. 13 ng lumod o Freitas Dolphins ang nakonfirmar na gadan. Sa 25 tabi partner Mar na pag-iriba kay nina na stranded sa barangay Magain 1 sa Del Gallego, Camarines Sur niya na aga. Hiningon yan na ipinagpaabot na informasyon the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of Iba Region 5 spokesperson Noni Inolva. Nanyaon si Dasimingro Tabi naman partner
par sa lugar na kung saan crazy nga ni nakonfirmar ng nadaan dahilan kansiring na bagay. Susog sa iya padagos paan na pagkondusyon nila ng investigasyon may ginaaraman digdi dahilan sa dakula ang pagdudod kasi baad no dynamite fitting na naging kausa kung nata na nagka-iristorboy ni atin mapadpad sa nasampitan ng lugar. Atin susog sa iya, mapaitin na sana sa yung iba pa mga impormasyon tabi partner Mar. May kinaraman sa siring na bagay dahil sa sangon yan, padakos man sa indang pakikipag-ulay sa mga residente duman. Kaninang makakuha pa nin mga iba pa magkakanigong impormasyon at sa kaninang masolusyonan kung ano ang pwedeng maging solusyon kayo nasampitan ng problema sa nasampitan ng lugar tabi partner Mar. Roger, so yan tabi partner Mar mo na paramihan rasan makadagdag na istorya at ating ang pulo ini kunyan suminakat na sa 13 manlay-lain pati partner Mar na mga sizes din na dolphin may mga saradayuton pa na siguro mga tulo arapat nitong sadayuton pang dolphin ang saro sa mga o kaya sa mga kabilang naman sa mga nagkagaradan tabi partner Mar. So yan ang mga dagdag na istorya haliligid sa luwas. Ako po si Luwens Burse Barcena. Thank you very much, Luwens. Yan po mga dugay nato mga impormasyon, mga follow pa mga giraray may kinaraman dyan. Ngani po na ma-update ang mga kababayan nato. Anyway, duman po sa mga kabarangay tao na po duman sa BFAR, nag-iimbestigar, manungod kayan, kung ano man agad ang naging kausa, kung at naging na-stranded. Kumbaga, uminabot sa daragsaan, mga tugang so mga kababayan nato. Okay? So, standby lamang, mga tugang. Magbabalik kami after the news break. Mga tugang, mabisita ka sa iba pang mga opisina. Makalistan po kami. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Mga idol, alam nyo ba? Ang sabi ng mga eksperto, may malaking tulong ang pag-inom ng maraming tubig sa ating katawan. Sabi naman ng Doc Alternativo, kung tubig lang, kulang! Alam mo bang wala ng minerales ang bottled water na iniinom mo? Kaya patakan mo na yan ng Doc F Full Week Minerals, food for the cell, anti-diabetes, anti-hypertension, at may 70 trace minerals na kailangan ng katawan mo. Kaya mga idol, ang tubig na iniinom ko may patak na Doc F Full Week Minerals. Doc F Full Week Minerals, a Doc Alternativo products, available at Shopee and Lazada, cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Dakol gibuhon? Take Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no!
sasali. Magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, 2 minutos makalihis ang alas 11 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kakaipuhan pa nin mas dakol na storage capacity para sa bakuna kontra COVID-19 kan Metro Manila na iyo ang sentro kan pandemya. Inisigon kay DOH National Immunization Program Manager Dr. Maria Wilda Silva base sa 2018 capacity kan lokal na gobyerno para sa vaccine management as in storage. Kakaipuhanan manin storage para sa iba pang bakuna kan nasyon arog na sanakan anti-rabies vaccines. Mantang magigiramduman na kan Disyembre, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na plano kan gobyerno na magkaigwanin apat na cold storage rooms asin duwa pang walk-in freezers sa Metro Manila na magsiserving central hub para sa bakuna kontra COVID-19. Yan ang detalyas ng pangalas 11 Bareta. Haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Maggi Magic Sarap, nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ginebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog? Eh di mag-Maxfit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Eh di mag-Maxfit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Eh di mag-Maxfit! Maxfit,
tulong benepisyo sa lalaking pamilyado, danon laban sa kulog, lakas sinawas, at lambingan kay misis with proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa MaxFit. Sa MaxFit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Mga tugang, post mo yan, bro, pray until something happens. Mga tugang, alas 11:05 na ang oras. Good morning kay Junel Ronda Rigondola, Seringman, si Cesar Miranda, good morning na Kantaway, at saka si Ate Flery Al Carmen Gaviria dyan po sa Buyuan. Okay? And siyempre kay Sir King Rinaldo. Yan. Sabi ni Sir King, ang kausa ngayon kaan migo, kan stranding kan mga dolphins, so yung beaching kang dolphins, mga tugang dyan po sa Del Gallego, geomagnetic storm. Yan yung liluwas kang aldaw na nakaapektar, maski sa tao ay nakaapektar kaan, pero mas lalo sa mga endangered species sa araw po kang dolphin asin mga balyena. Kumbaga itong sa indang radar na apektaran. Nagkakaigwaning nin problema, kaya nakakaabot dyan sa gilid, hanggang sa aniba nagadan. Okay? Bueno, mga tugang, nagdagantan istorya, alipo dyan sa luwas. Partner Alar Mario na sa linya. Partner, Reynald na, please come in. Yes, Reynald na tabi, partner. Hadit man ang ibang barangay officials, lalo ang mga kapitan, asin ibang residentes kan barangay, sa mga hararayong lugar, sa aktibidad na pigigibo, kan militar, partikular ang pag-stay ninda sa sarong lugar para sa saindang pigigibong survey na pagtutubudan na parte na ini sa implementasyon kan anti-terrorism law sa barangay level. Ini ang feedback kan DCGB News pagkatapos ang nangyaring ambos digdi sa may Bunker 1 area ay ginagadaan kan tulong miyembros kan Philippine Army na nangyari kan Enero 17, Domingo. At sa informasyon, itong tropa kan Philippine Army, sobra sarong bulan na nag-stay sa barangay Bariis, kataning sa nakan Bunker 1, dahil kan ginibo nindang survey sa mga residentes. Alagad dahil ninda na malayan na namomonitor palan kan sa indang kalaban na mga rebelde, aninpay, kaya nangyari ito na debigalauman na mangyayari dyan sa sakop na kan barangay Bangkiruan, arani sa boundary kan Baris, na sagod sa ngunyan partner, nagiging mainit mangyari ang monitoring kan mga nasalado kan gobyerno duman sa mga nagtutubunan na tagibo kan siring na pangyayari. Sa ngunyan bilang feedback ani
Ang ibang barangay, lalo ang mga barangay officials, na hadit kana siring na sitwasyon na partner dahil ang tabigilauman na kung nangyari sa Mariis itong mga survey kan militar, mangyayari man sa iba pa mga barangay na baka maotro pa ang mga siring kaning insidente na ikinakadit kan mga sibilyan, lalo ang mga officials dahil sa day matapos-tapos na sintikan o kaya iwal entre kan mga tropa kan gobyerno asin an mga rebelde na an nasasagasaan minsan iyo ang mga ordinaryong sibilyan. Yan, partner, ang informasyon na sa Southern Area kan Legazpi, Alarmario, DCG. Thank you very much, Sal. Mga doon natong istorya yan. Para po dyan sa mga aktibidad, dyan po sa mga barangay, o na, dito sa mga, medyo na-alarma man sa mga kapitanes di barangay. Kamu nakaprintera yan. Kaya, yun na po ang sitwasyon. Ano yan? Ayan, okay makihuntahan tayo sa Department of Tourism kay OIC Director Feb Buela. Magatugang para dyan sa Aramonta kung kumusta na ang satuya po na turismo dito po sa Kabikolan. Hello Ma'am Fe, good morning po Tabi Director. Ay, hello. Good morning po. Apa. Ma'am, Senior Manager Mar de la Cruz po ito kan DCGB. Ma'am, tumawag kami para maaraman mi ang updates ng unyan. After series kang accreditation and validation kan DOT sa mga tourist establishments nato. Kumusta na po ang reopening kan mga na-akredita? Ito po, so you're talking about ito po mga establishments. Yes pa. So far, kadang naman po, most of them naman compliant naman. Compliant naman po sa standards ng Department of Tourism to be accredited, and especially naman po pagkapos sa mga health and safety guidelines. So far, kasi sa Rupuya, ang hinihiling mo niyang Department of Tourism for inspection, baka lang po itong para yung compliance nila, sa minimum standards, but most importantly, ini pong mga health and safety practices na dapat ino-observe po ini sa mga establishments. I see. So far, naugmaman po kami na most of them naman talaga are compliant. Medyo, yung iba may kulang pa, pero they are advised to comply. Opo. So ano po ang assessment kang DOT Regional Office number 5 sa tourism industry in this pandemic, Tabi, ma'am? So far, medyo may mga 60s na pong restrictions, di ba? And so far, in terms of yung mga local tourism sites, many of these have already opened up. May mga nagbukas na, and there are actually, most of the visitors are mga locals. Talagang, so far, na-enjoy man, especially naman po sa Camarines Norte, as per report from the Provincial Tourism Officer, 70% daw of their mga accommodation establishments are occupied because of these mga local yung mga resident visitors. Kasi ito pong halimbawa, mga harali po sila sa, halimbawa coming from Daet, pasiling sila sa Kapalonga, or they go to Jose Panganiban. So, syempre, nag-stay sila sa mga accommodation establishment. And, syempre, with the, very aggressive man ang sa mga local government units, they take this, pandemic as an opportunity na i-explore itong mga areas, yung may mga potential areas in the for tourism. And naugma po kami na may mga new discoveries, may mga new attractions, na by the time nag-open na kita or under the new normal, siguro kita ang mga new tourism projects na may offer. And yan po, so kadakon not only in terms of tourism sites, even mga tourism establishments, may mga food and beverage service, may mga hotels or resorts, may mga nag-open naman po, like bagong buksan, kumbaga nag-invest man giraray sila sa tourism. So naugma po kami na yung manggiraya ang pagsubod nila na ang tourism is really as a major
economic growth driver. Ayun, although data pa natutugutan na maglaog ang mga dating nagralaog sa tuya from other countries, ano? But ano yan, as per monitoring po nito, kumusta ang ano yan, ang paglaog sa indakan mga local tourist natin? Actually, so far sa ngayon po, open lang kita sa local. Ang sa tuyang mga probinsya, bukas lang po sila within the province. Kumbaga, it's an intra-provincial travel. Pero sa ngayon, there are already mga provinces na eyeing na magbukas na, like Legazpi City. Legazpi City, kumbaga may mga consultations ang ginigiko preparing for the opening. Actually, meron na pong executive order na pinaluwas ni Mayor Rizal for the reopening of the city of Legazpi. And then, yung Sorsogon, actually, yung ako yan sa Sorsogon, nagkakapaman ng ongoing consultation. And yan namin sa plano nila pag-reopen. So, that's why I am here. Represent ko man sa inda, ano yung mga criteria, ano yung mga parameters to be able to determine kung readiness po ang destination to open for travelers outside of the local region. Ayun. So, yun po, also yung Catanduanes, parang nag-isip naman po silang magbukas kasi gusto lang to open the doors para dumating yung mga yung mga tourism businesses na gradually makaka-bounce back sila. Kasi siyempre pag nagbukas po kita for sa mga travelers, siyempre stimulate economic activity. Kaya lang siyempre very particular po kita duman sa siyempre we give paramount importance duman sa health and safety practices. So talagang phase 1 observe para ma-contain sa itong further spread of the virus. Director, ano ang requirement na pighahagad sa local tourist whenever na maduman sila sa mga tourist destinations ta? Are they required to present a negative result of swab test? Yeah, of course po. Siyempre, actually, pagkapos po kaya sa mga NC protocols na sa local government yan, may mga kanya-kanya silang protocols. Pero, commonly, actually, standardly, pero mas kasi yan na travel pass, and then yung medical certificate with negative RT-PCR test result. So yan po. And then, for ito pong sa mga upper, dapat igapusin lang yung mga, yung travel order. Pero yan po, ang recommendation niyan from the Department of Tourism, kasi since other regions, nagpakas na po sila for traveler, domestic tourist, ang may po talagang tigre-recommend nila sana mag-work in online portal. Ang aming maglaog po sa bago maglaog niya sa Albay, dapat ikuha na sila ng online registration. So, yan po through the digital application. Na ang purpose po kami is to facilitate the ease of transaction, facilitate itong contactless transaction, ang hindi less phone exposure between the visitor and the worker. So, yan po ang purpose po. Yan. Tapos ito, para mas maging smooth, maging seamless and safe ang travel. So, din ito tool para sa contactless, for contact tracing. Yan po through the digital, it's actually digital information management system na kung saan actually kami na-offer ng Department of Tourism naman sa mga mabukas na pong digital application through our attachment pong Tourism Promotion Board. So yan, para maging safe and seamless travel sa mga turista. May tanong ligdi tabi, Ma'am Director, Igwa ngayang subsidy ang DOT whenever na mapaswab test sa local tourist? Nasa luwas po kayo ako sa Baliksik. Again po, Sir Ma'am, ulit po? Hello? Go ahead po. Hello, Ma'am? Yes, sir. Ano nga po yung question mo? Medyo maribot lang kayo. Yung kung mayroon daw subsidy ang DOT sa pagpapaswab test ka mga local tourist. So far wala po kami niyan. Pero ang alam ko, ang Tourism Promotions Board, ito pa ng partnership with the PGH. Ito po sa mga arriving yan.
parang international travelers na parang free swab test. So, pwede dito po sa local data. Kasi ito nga, itong mga, siyempre, itong mga paralaog sa country, parang ensure na dapat safe po talaga. Kaya COVID-19 kita. So, yan, for country information report. Aba, Pero ma'am. hindi sa local data po, kasi very limited ang budget. Okay. Data po. Good news po yan sa mga tourist destination, mga sites natin, pati sa mga itong accommodation natin, areas. Paano yung yung transport, yung sa transportasyon naman na katakod kang industriya kang turismo? Yung sa tourism, sa transport, tabi ma'am, transport. Yung mga, mga nag-cater kay mga turista na mga vehicles na accredited man sa DOT? Okay. So, pag-upos po sa tourist transport, when we say, pag-tourist talaga, especially for, mga tours, Traveling tours. Oo, yung mga tourist dapat talaga yung accredited tourist transport. Hindi lang siya yung basta sinasabi, registered tourist transport, it should be yung accredited tourist transport. So, yun po talaga. Kaya, yan pang ginagawa sa ngayon, pag nag-open kita sa mga destinations sa tourism, dapat ang mag-cater dito sa mga, sa mga tours, dapat it should be accredited tourist transport. And even po sa mga, sa mga tourism facilities should cater to tourists, kailangan dapat accredited po yun. So, kung latest issuance, the IATF, kung sa iba pong amendments, kung ano pinag-document sa omnibus guidelines ng Department of Tourism, kung only the accredited accommodation establishments are, yun po ang mag-ooperate. Opo. Okay. Ma'am Director, salamatan pong maritabi at alas po may gusto kang ipasabot sa mga kababayan niya to na nag-antabay po kanyan. Please go ahead po, Tabi. So, yan po ang Department of Tourism. Yan po kami, padagos po kami nakikipag-coordinate ang mga local government units ang aming ma-ensure yung pag-work yung mga health and safety guidelines, particularly dito ng mga related establishments, sa mga tourism sites. So yan po ang hinahatid niyo talaga, dahil na with the new COVID-5 variant. So, kaipuhan ng direct sa Simon, yung health and safety protocols, ang talagang masusunod po for the spread of the virus. And syempre, although kami po manlatong itong to promote travel, pero siyempre kayo po ang sigurado na ligtas talagang ang tatiyang lugar bago kita magpalao. Dapat hindi ng ligtas, dapat it should be ready. So, hinihiling talaga dyan yung readiness, openness, and yung willingness talaga ng mga LGUs to open their destination for international travel. Opo. Yan, ako, naputol kita. Naputol na kita. Hindi lang yan. Purang nag-aaral si madam. Maparam naman kita. Naputol kita. Yan. Hindi lang ayan, okay. Ayan. Okay, ma'am, naputol po kita, Tabi, So, dapat i-observe ninda itong mga minimum health protocols bago magpalaog. Yeah. Oo. Importante po talaga yan. I see. Apa. Ma'am, salamatan po maray, Tabi. Mabuhay ka mo dyan sa Department of Tourism. Ingat po, Tabi. Lipirme. Okay. Thank you po. Pasensya na hindi ko masyado na medyo maingay. Yes, ma'am. Thank you so much. Thank you. Okay, thank you very much. Mga tugang, yan po si OIC Regional Director Febuela kang Department of Tourism. Alright? Marami Dito na nabubuhay. Ako nga duman ako sa nagkapi-kapi sa Aguas Farm. Karataan ako sa may Bulkino. Pag medyo nababagot ako, punta ako doon sa may ostrich. Saka doon sa may yung peacock. Pag natsimpa mo sa peacock na magbuka, ayos ang buto-buto.
Anyway, doon po sa mga kababayan nga to, iyan po pero may mga nagkakapira pa, may mga accommodation establishments na day pa nakakabukas ning diretso. So ibang mga empleyado day man pigtangkas June pigtatagatartawan sa ng subsidiya. Bawa ngayon sarong sakong bagas. Ayos na ang bagay yun na day. Pero itong regular na sweldo, dahil hindi na na-receive. Ayan, tayong pikiulayan man yung kang na kung pwede nga dahil tangkason. Hanggang sa makabalik sa normal. Anyway, talagang yan po ang pigahandaan because naramdaman po nindo, kasunod mo, may barita kita na nasa sektor kan turismo, asin sa mga pagbabangko, posible nga yan na maapektaran mga tugang kaini po na COVID pandemic na dahil pa natatapos, baka ngaya may magbarawas ng mga empleyado. So yan pigahandaan, kaya pigpangapuda na nga ni sa gobyerno na paggandan yan. Di ba? Kadakol ko niyan ang mga concern, Pero sabi mga tugang, iba ang sitwasyon pag nakaplano ang gabos. Ilang minute yun sa Mindanao, si Manny Piñol, antisipara na tulos. Piginggan niya lang sa mga local government units na mag-establisar mga tugang ning mga programa para sa food security. Di ba? Local food sufficiency ang tawag nila. Na ang primero, mga tugang, kaigwa, mag-adaptar nin local livestock production. Sa pag-iakang pag-establisar ning cattle fattening feedlot na ang pigagamit itong mga locally procured cattle or imported steers. Okay. Magagawa hog production program. Magagawa ng free range chicken production, fish and aquaculture development, pagkatapos intensified vegetable production. Nga ta pigagibo ini. Pigantisipara na paano na. Dahil sa palangkaw ang presyo sa Luzon, dumana sa hindi nagkukuha, mga tugan ng mga produkto. Baka umabot ang punto, natural, siyempre, ang mga tao, kung lang kung kuha sa inda, duman mapabakal, ipapabakal yan. Baka magkaubusan duman, magkulang, sindaan problema. So, ngunyan pa sana, pigtawanan ng atensyon, mga tugang, pig-antisipara na. Kamu nga mga local government unit, make sure na establisado nito na in kaso man umabot sa punto na nagkaigwa ng bulk o nagdagsa ang mga negosyante duman magkuha ng mga produkto pasinin sa Manila, dahil mababawa, mauubusan, mga tugang sa Mindanao. Bakong araw din sa tuya John, Disyembre pa sana, suorig na pang inirong pang konsumo, pinabakal na. Kaya iniro bagaw, dahil ng urig, advance na, di ba? Ayan, so pag-abot sa produksyon, mga tugang medyo kulang na sa iba, pero dapat ma-inspire ka mo. Diyan po sa pinagigibo kan mga women planters, mga tugang sa 3rd district. Ayos ba gadi? May radish, may mani, may ubi, may kamote. Yan ang saro sa at tinutukan talaga even before ni Congressman Fernando Gonzales and now ni Congressman Didi Cabredo. Imagine para masustenir ang pagkaon, talagang iningganyer niyang magtanom. Ang tinarget niya sa mga nanay. Nga hindi ka magparairing utong ay magparatirismisan, magtaranom ka mo. Tawang ko ka mo na yung pantanom. Minsan pati bagas, pigtawan niya. Di ba? Tangani sa nang mainggan nyo na magtaranom. Ngunyan, may produkto na kan sarong aldo, dolong betsig ang produkto na pera kayan, naikulukar mga tugang duman sa napagandaan na maikulukar duman sa mga ahensya de gobyerno, siring kang TESDA, asin kang DTI, tangani na bako sana sa pagtanong matapos, ma-produce into another product, mga tugang, so sa indang root crops. Tinawan mga tugang nin mga food production kits kan kan DTI kan nakaaging aldaw. So iba tinawan ki pang bukas ng tindahan, mga grocery items worth 5,000. Kompleto na dyan, may sabon, may shampoo, may noodles, may sardinas, may asukar, may kape, asin iba pa. Yung kinakaipuan dyan sa
Kaya po lang, palagunin do. Ayos bagari. O yan po tabi, paghandaan ta. Kitama na mga nag-i-empleyo, yan man tabi ang dapat nindong tungkusan. Ha? Always, hilingon ta ang sa tuya pong sweldo hanggang sa inlang kita. Number 1 rule, do not spend beyond your means. Huwag kang gagasta ng sobra sa iyong kinikita. Tapos, i-prioritize mo ang needs kaysa wants. I-prioritize mo sa pangangaipo kaysa sa kapritso. Di ba? Tapos, mga tugang, mag-invest kung kaya. Tanganing madagdagan. Dapat na dahil ka lang mag-asa sa sweldo mo, igwa ka ning alternatibo, nang saro na pwedeng makagian-gian sa imo, magtanom ka ning kakaunon mo. Ayan. Sabi ka mga plantitas ta. Maugma ba ngayon magtanong masitas? Mas maugma ka mo kung magtanong ka mo ng pagkaon na kakaunon nindo na walang fertilizer, di ba? Nakita nyo kung paano lumaki, kamo mismo nagtanom, aram nilong malinig yan, organic mga tugang, di ayos ang boto-boto. Di ba? Ayan, sana ipadagos nindo yan, na mga pinagigibo, magdakol pa, tangani na pag-abot ka ng oras, mga tugang, di man ka magulpi, kan mga traders. Ayan po problema natin eh. Hilingan ko nyo, pikinita na kang Senado sa Galunggong. Diyon. Sabi ni Senator Grace po, Mr. DA, pwede bang lagyan nyo na ito ng SRP na Galunggong? Nag-300 ang Galunggong nga. Di ba? 240, 300. So, kwaw nga ni, pangyayari ang kwaw. Araw mo dyan kukuran ng kwaw duman sa muya. Ang kwaw sa muya, 340. 340. So, lapu-lapo, 340. Parehas na supresyo kang kwaw sa lapu-lapo. Ba kung pinakyaw ko sa lapu-lapo? Pag kumaon ako kang kwaw, pilay ako. Di ba lang di makapikadilyo? Malonono naman. Unan makonsilo. Kan magduman sa tabako sa amigo ko, araw mo kung guraan na duman? 240. Inabot ka na amigo po ko. Sino nga ihali yan? Sa buhatan ngayon. Ano nangyari? Ano nangyari? Mga amigo, dahil man pagkagulpya, pag taga Santo Domingo nga na, tawa ni manggi preferential na presyo. Di ba? Ang problema pa ano dyan minsan siyempre, may mga susi-sosi mambaga kita na mga kababayan, pag may tuminagalog na nga na dyan, pag tuminagalog na ang mabakal, ang presyo pang Tagalog mo. Ay, Diyos ko dahil, mga tugang, alas 11:31 na ng pagkaaga, magbabalik po kami. An oras hatod sa Indokang. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex every day. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack. Sagkot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pasapuhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack. Sagkot kinsena swak. Enjoy 1050 pack. Sagkot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Consensus Pack, only $10.50 SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit.
Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best! Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxbeat! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxbeat! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxbeat! Maxbeat! Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doonab mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Tapang lang. Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang. 25 minutos bago po mag alas 12 ng pagka-udto. Mga misis, tapuso na yan. Rekas-rekasan, todo na naman. Sarap-sarapan ng mga premyohan. Kamusta kay partner Joel Barameda? Tignan naman kay Cha Maming. Belated happy birthday, Cha Maming. Oy, ang isirami ngayon yan. Iuwi nga ayan akwa. 1/4 sana. Aray pa dyan, 50, 1/4. Di 200 ang kilo. Barato. Pangyayari, ano? Anyway, doon po sa mga kabarangay ta. Ayan po tabi, magtipid-tipid. Pero sana mag-ibang po ng paagi na maka-orabante. Kaya nga ni kasunma, kaulay ko so, kaurong ko baga sa tagapagtaram kang Department of Labor and Employment, si Ma'am JB Gasga, ta nagpaabot kita, agad kita ng update, manunggod po duman sa PIG implementar na tupad. Yung tulong para po sa ating mga disadvantaged and displaced workers, tulong panganap buhay. Tapos yung sa camp, yung COVID amelioration measure program. Halangkaw so naging turnout, although sana nga kako mayroon pang bayanihan 3. Tangani na makatuwang talaga, talagang dakol pa ang mga nagkakaigo ng problema. Actually, mas lalong naglala dahil natural. Alam ko ang presyo kan mga barakalon, day pang kita. Kung mayroon mang kita, kakarampot lang. So, paano mapagsundo-sundo yan? Kaya yan po problema natin. Kung paano na sana. Okay, so anyway, duman sa mga kabarangay ta, nabanggit na
dakol man so nakahabol sa mga sa formal sector at saka sa mga nasa informal sector. Actually, so iba nga ni mga tugang, maski dahil pa nagpunso trabaho, nagano na, nagkaigwa na ning initial na pagtatao ng ayuda. Di ba? So yan ang saro sa mga pigiling ta na makaagapay. Kaya baga ang iba talagang gusto ng buksan na gabos, ang ekonomiya ta nga nanging makabiltada. Ano, Jeng? Makabagon pa kita. Kaya nga yan, kita pa nga mga Pilipino kita, parang mga kawayan lang. Minahapay sana. Okay. Good morning kay 1023. Diyan po sa Buyo Sama nito. Yan. Good morning ya tabi sa imo Sir Mar, nakantabay-tabi kami sa programa mo digdi tabi ini sa Sitio Buko, Barangay Buyo Ma nito. Yan. Oy, si Tia Irene. Good morning po tabi Tia Irene. Good day po Sir Mar. Maalala po nyo, when na nga ni po Judith ang pagbayad last quarter sa SSS voluntary member po, Tia Irene po ito. Thanks po. Pangyari, nalingawan ko lang Tia Irene. Basta na pong ko giraray, i-review ko po tabi duman. Sensya na, gumugurang na. Kaon nga tabi ipapamar, pork steak ulam eh. Mari pa si Atinis, puro pork. Pig-challenge ko sa buhay ko Atinits. No meat for 1 month. Tapi ko obserbarang kang buhay ko. Kan holiday baga, Jing, sunod-sunod ang pilay ko. Kadakol karne, di ba? So, balong ko na ako na sa rob isang bulan, di ako magkaong karne. Sira-sira sa kagulay-gulay sa nakita, kung anong epekto sa ko. Pero pag arog mang giraray kayo ito, Jing, pagkatapos kan sambulan, labo-labuhon ko na. Iuman sana. Paliyo. Sabi kan, kalaligot nga kung kalaligot. Dahil ka nga kaon pilay, kaon ka pilay, kaon na sana pilay, kaon na sana silang pa. Ay, di ba ikulog pa. Ang nangyayari. Untypical ano kang Pilipino. Ari? Okay. Anyway, so duman sa mga kabarangay ta, di man kitang ibang maginibukan ko, di tabangan ta sa buhay ta. Kung may pagkakataon na makakawa mo ni mga similya, magkuha na kung similya ta. Ayun na po yan ang pinaka-the best ang gibuhon. Mudyan ng mga panahon. Food sufficiency sa natadta mismo. Di ba? Ining sa kuyang amigong agriculturist, aram na aram ini, mga tugang kung paano ang pagpadakol. Yan mga pagkakan. Mga tugang Jimmy na salita, alin po niya sa Jim, maray na auto tabi. Yes, salamat tabi, Mar, maray na aga sa mga para antabay. Nag-standby ba kita digdi sa Bureau of Jail sa Banoan kan ginubatan. Bago na pala na jail guard digdi. Si jail inspector doon, si Matres. Jail warden. Jail warden. May bala sa mapa na dati digdi si jail officer JC Putonya nasa tabako na daa. Digdi ko na pag-araman tabi Mar na ikinamundo nin maray kan mga preso magin kan mga jail officers. Try manina isi nagadana si Bishop Sura? Bishop Osisora. Kining si Bishop Osisora, kada bis natitsimpuan ko ini tabi Mar, naglilibot ini sa mga presuhan. Nagmimisa ini. Ngunyan, dahil isigininda na gadana, pinagbabutan ko kaganin informasyon, biglang biglang nagruloy pagaso. Garabinulusan kimalipot na tubig. Tayabaon sinda ka to. Iyo. Payaba ka to ang mga preso, dudoktrina sinda, ban subuhay na normal, na ayaon sinda sa laog, ban presuhan, na kung paano sinda makakabalik sa normal na pagkabuhay tabi Mar.
gustong sabihon, so humilian niya, bako naman nga ni humiliyatan, humilia, baga halipot man siya na ini, gari so magurang mo, nakikihistoryahan siya na, tapi nag-cover ko ini kahit sabi mar, gari magurang mo ini na nakikipag-istoryahan sa mga akit, na ang mga akit, puro malon. Yan. Ngunyan, naisihan ninda, maski sa mga jail guarding day, nagkabirigla, dahil lamang ay isi, gadana, naghapot nga ni kunhain and nuarin ang lubong tabi mar. Dahil ko, wala akong background na. Nag-farewell mas na baga si Bisa. Pigdara na pa si rin sa Katanduanes. Ay, wala na. Ay, Garo sa Pebrero garo ang lubong kayo. Pero luman sa Katanduanes ang lubong. at least maipaisit. Diyan sa Kamalig, nagbibisita ito sa Kamalig. Pig na nakanamisa nakasubago tapos dara na pa si rin sa pier tamala. Kulang sa informasyon din data kung nakaisi kayo posibleng maski sumo representante kan mga preso jail officers pwedeng nakapadaraman lamang ngayon sa burak o kung ano bilang pagrumdom simpatiya. Although at least naisihan na ninda sa pangaji na sana na sa indang pagpaabot man kan sa indang pakidumamay pag mo sa bagay makuman ito ka mundo anta kasiring siya natural sa pagbalik sa kagurang ng Tabimar. Yes, pero dahil ninda maubos maisipan karahayan na durante kan ito buhay pa maski nga ni medyo maluluyan at nagurang na baga, naghihinguwa pa ito na ma-reach out ang mga tawong yaon sa mga presohan Tabimar. Anday paninda ang pasalamat panindang maray duman kay Bishop Sora na kan Disyembre Tabimar dahil sinda nalingawan. May mga donasyon pa itong pinadaradig di sa ginubatan, mga food packs, mga relief items, dinararahan pa sinda ka ito. Pero dahil na ito nagbaba sa sayang lunad ang Tabimar, talagang may namamatian na. Pero maski maluluyan na, yaon ang pagrumdum sa saida. Kaya sa pagi na lang niya to, sa pagi kan DCGB, ang boses ka ding mga napaabotan in tabang, spiritual, tabang baki kung anong tabang araw kaning mga food packs pagreparo sa saida ipinapaabot na lang sa pamilya Tabimar ang pakikidumamay. Taday man sila pwedeng magruluwas na preso ba yan? Yan, opo. Okay, so yan Tabimar. Sa to yung mga dagdag na informasyon, very accommodating. Saludo man kita dito sa mga jail officers kan Bureau of Jail sa Banuan kan ginubatan sa pamamayon ni Jail Inspector Don si Matres. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Mga doon niya itong mga istorya yan, mga tugang. And condolence po sa family ni Bishop Jose Ping Sora. No? Salamato na maraming mamo. Sabi ni Bishop Bong, si Bishop Sora ang itong tao na pirming inot, taga-boss. Di ba? Siya yung kainito na tibaga, para sa care kang mga clergy. O yung pinag-ibo niya yan na Bethlehem baga. Tanganing dyan mag-start sa mga retirado. Na pera kayan, siyempre yung pagiging maminuton, asin mapagpakumbaba, asin matinabang, mapinadaba. Kaya, yun, tingnan mo, yung mga preso doon sa ano, saka yung mga jail officers talagang namundo sila kamaaraman. Okay? So, salamaton po maray sa pagserbi, asin paggiya sa satuya na mga Catholic faithfuls. Okay? So, paano, mga dugang, matindi man ining mga pangyayari sa kinaban talaga. Biro-biroon mo ni Jing, lalaki, si Mr. sinaksak ni Mrs. Nailing sa cellphone may kaibanan na batang-batang babae. Isus Mario sila. Ay liksong garo ini. Saga ko na ini iluwas. Duman sa baritang ni Edwin.
Basta leksyon ini na di ka paroritoki kan kan retrato mo diyan sa baka kung mapagkamalan araw ka ini ito palanjing so retrato na kaibanan siyaman sana siyaman sana sumisis man sana ang retratong kaibanan duman sa cellphone kan babae kan lalaki ang nangyari adi kanailing sinaksak sumis ano ba o diyan na kan maaraman siyaman sana pala nito. Ito pala pinaritoke mga tugang sa computer, pinasiram-siram, pinagayon-gayon. Then niya naman sa buhay niya, na siya pala nito, Jesus Maria Joseph. Sabi ni Joseph Bitso, maray na aga po, Bicolandia. Siraman si Alona sa Monte, Tumagan, good morning po. Ayan, okay, good morning po sa inyong lahat. Sa Paragos pong pag-antabay. Okay? Sayang, dahil na kontak si, Data na naapulan si Ma'am Noni, pareho kami naghalatan kang tiyempo, no? May diferensya ang duman, garumaluya ang signal duman, di kita nakakabalda, sa Del Gallego mismo, duman sa lugar, mga tugang kung sain, niyaon duman so mga nagkagaradan 13 na da as per report ni Lewis dati 10 kasubago ito ngunyan 13 na na yan nyaraon po duman mga tugang sa nasambit pong beach sa nasambit na daragsaan kay Rakman adi anyway siguro baka sa aga may update kita di man po sa BFAR manungod kayan. Ang importante, sana dahil na madagdagan pa. Okay? So, kadakol ng mga pangyayari po sa tuya pong palibot na nakapanghihinayang talaga. Okay. Ready na ka mo magpabakuna? Jing, ready ka na magpabakuna? Alam nyo, lahat tayo, QR code. Kasi dito tayo nagtatrabaho sa Legazpi. Wala mo problema sa QR code. Ako igwa ko makadigding ko niyan. Igwa ko digding so sa nasyonal. Igwa ko digding QR code app. Na pag naduman ako sa mga ibang establishment, re-register ko tanganing at isaram mo ko na kung may mga contact tracing, paisi katulos, naoy ka ngaya. Yaon ka duman sa restaurant na araw kini, may nagpositive niya duman, magpaswab ka. At least, dahil ka na lang para lakaw-lakaw dyan na, dahil mo araw na ikaw palang kontaminado na. O, di ba? Okay, araw sarakan, mga tugang ang dali. O, bueno, mga tugang, dagdagan tayo istorya. Lewins, por saber sana minabalik. 9 minutes bago po mag-alas 12. Lewins, please come in. Yes, salamat tabi, Partner Mar. Kinumpirmar ng dynamite fishing ang naging kausa kung natatanagadan ang tracing dolphin sa 25 na stranded sa Del Gallego, Camarines Sur, tabi, Partner Mar. Sa inda nangyari so pang dynamite fishing? Duman mismo sa Del Gallego o somewhere else? Iningon yan tabi, Partner Mar, ang ipinagunambitan pa sana ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources spokesperson Noni Inolba. Tapadagos pa tabi, Partner Mar, sinda duman sa area o garing mapagalon tabi, Partner Mar, ang pagkontak duman sa mga oras na ini. Yung nga ni Takpali, may appointment ako sa iya, kundi sabi niya, ngaya Mar, baka ngaya dahil kita magkadangugan, baka ngaya dahil signal duman, itry mo lang ngaya, kundi wala, hindi tayo makalusot eh. Roger to that tabi, Partner Mar, ang tinaram niya pa sana, confirmed ngaya, dynamite fishing. Okay. Ang nangyari sa nasampitan ng lugar. Ini pa lang tabi, Partner Mar, ng mga lumod na ini. So, ali pa yung taggawayan. Kaya di pa tabi, Partner Mar, makumpirmar kung sa jurisdiction kan Bicol Region o sa Region 4. Nakarugyan kayo itong nangyari somewhere? Sana ito, dati, last baga na... Patanduanes? Iyan, na ito, ali man sa ibang lugar. Roger. Kundi, duman na inabot kan pagkapurisaw. Roger, alas 4 pa sa natabi, Partner Mar, kan pagkaaga, nagkasiribot duman sa mga residenteng i-rescue, ining mga, ining mga dolphin o lumod na ini, at talagang suiba, may mga tama na sa mga, sa mga parte kan lawas,
As in, sangunyan, padagos pa sindang nakikipag-koordinar kung ano pang iba pang mga impormasyon may kinaraman di partner Marta. Yung man ang pinagtutukan niya to, puminutok kining istorya makalis na ipagpaabot sa tuya mismo ni Madam Enolba. Roger, so yan tabi mo na tabi partner Mar, kumpirmado, dynamite fishing na kausa kung natatanag kagaradaan na tracing lumod of dolphin duman sa Del Gallego kan Camarines Sur. Ako po si Luwens Burso Bersena, salamat, good morning. Thank you very much. Nako, hindi na, di na tayo natuto. Diba? Nakadamay pa kita ki mga nilalang na padiit na nga inimpadiit dahil po sa kagustuhan tang makadakol di daramay tagabos. Di ba? Dynamite fishing daw ang daylan. As per report, initial report, mga tugang kan mga team Cambifar na nagduman mismo sa Magais 1 sa Del Gallego sa Camarines Sur. 13 nagkagarasana sa iba makasurvive. Tangani po na makadagdag makadakol pasinda. Okay? Yan po tabi ang mga mamundong mga pangyayari man sa palibot. Okay? Alright. Ayan. Pag wala na pong COVID, pwede naman magkarantahan. Dahil na pong karne, sira na lang kaya pusit. Ayos yan, Ate Nets. I love you, Ate Nets. Ayos yan, Ayan. Namiss ko na nga si Nacho Ose at saka si Chaseli. Nag-birthday pala si Ose. Dahil ko napasyaran. Anyway, may COVID kaya, Kaya medyo kita. Dahil kita nakakaabante. Dahil kita sa mga fans natin sa Dits na Pirtean Fans Club. Kumusta na sa nakamo? Ay nako. Ay, salamat. Walang nag-positive sa Albay. 0 ang Albay. Nagulpi ang Kamsor. Kamsor, Jeng 13. 11 sa Naga. Saraw sa Nabwa. Saraw sa Sipukot. Sorsogon, may saro sa Sorsogon City. Okay? Naku. May nagadan 2. Di ugarin sabi ko sa ina, may nadagdag mga tugang na 2 na nagadan. Ay, nako. Yan ang problema. O yan, nandiyan pa po ang COVID. Talagang dangerous thing ang COVID. Kaya mag-ingat po kita tabi. May 650 active cases pa. Kita po din sa Kabikolan. Okay? So yan po tabi ang update sa Department of Health. Medyo naudtuan so update kan DOH. Dati alas 9 ngayon lumabas alas 12 na. Ano daw nangyari? Okay? Ayan po tabi mga kapatid natin sa pananampalataya. Ingat lang kayo. Love your life. Nobody gets sick with COVID no more kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka nang hindi ka mahawa. Love your life. Love your life. Stay ka lang muna sa bahay. Tarong lang. Sumunod ka lang, you'll never die. Di magparalo sa hindi magadan. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo'y madamay pa. Yan di magparalowas mga tugang, ingat na lang po kita. Tapag nadamay ka, pamilya mo damay man. Alright, so yan po tabi ang mga updates ngunyan po na pagkaaga sa programang Aramon niya to, mga tugang para po sa mga kabarangay. Okay? So, good news, 0
as of today. Yan yung resulta kang mga testing ka nakakasuod ma. Okay? So, biglos po yan ngunyan. Walang o zero ang ano yan, ang albay. Okay? O paano mga kapatid? Para na po kita. Samo-samo na kita. Walang po na pagkaagang inining Martes, set sa 26 sa bulang Pukan, Enero 2021. Ilang tumbling na lang pala. Heart month na. Ay, naku. Valentine na lamang day pang bata. Thank you po. Hanggang saga. Para po ni Bunjing Tanay. Katuwa ko si Jonapulis sa technical side. Marcson Madrid sa IT. Ito po sigara si Marnela Daingiba. Thank you and God bless. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic.